cha Crown Paints eyure company namba yemo eyo korose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoroisia ebintu biria bikomanya seyika ngo kwanira chirangi echo boigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chiri kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuraganye bwochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi na boigo Ekeonga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores ugiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyo mucyuyigo musongo iyo erangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwe trase namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi, kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Inye na chichiabere chiabona botuko asiri tukeriga tukeri murioka tasoya ase okobara Chinsa goso umutinyu gatano na gatatu no gotebia nga andonsio sori karanso iketuko manyi butanto bono botutayo krende no gotebia nga Ekeonga Chinsa nyanseme yumanyerio akoroko Wilson Makori semeria yende muriogi ni chibi chakorwa Kevin Nongeri nchenkorwa Mkate Enock naya natokwaryaniri ase Chinsa echiga Ono goti anda bakene yamono naindi onsia semogonya emateye mo emenyete no botako bwere kurwa sense moyebokeire konyoro bokonyi bwe nyumba asinge njo ya mangana ayo rituko liara ndete goteba ngaka tukuna kurwana butambe etogojitwasalie bintu byasareka siasa nigo chiabwatete nsense moyamarani iguru yoborai bwe constituency ya Kitutu cha North konyora nde free baratiganye tu karorege ntukeranye bese no mono no bonchero bwe gideri kengoni ase ninyeta unya usonga Moroki woyomo omonyaruka Kisii University oyo konyora kwabo korense nigeto metigima asoko wanigederi chinga kiaterekera simeligo ikirania maganyo aye
nigo tugochake masemo nigo tukomanya ngwa abo otaka nigo buru muchando munene gento gekorateria amagendro boigo niyo gikerachi amate gutigara magega na boigo gwetania abo kuningorwa bobe Richard Oyaro kurwase kenyorokia babaracho kebobora iwodi abokiri me bunge Enock mugirango igabereka gwetera engayenene na gukinia abana baye abo abwate kominomo bari no butaka obwere musacho yiga nigo amyeta bigo nabachikoro baye na nigo babiri bakomenya enyumba yemo no konyora endagera negatire kenene nakikiriro mujumbe Borugongo gosebwe constituency ya North Mugirango muskejo ashinyamoko kubwatwa bokonyi bwaye mabati 30 elio abunderwe enyumba elio erabakonye Tambo kerekega nigo kiago keire nabamate korwa asensemeyo nagotebia abaraibande ko obwatesia eligo konya eyamateyo Polycarp ukara niga gutumanya asinchira igikerano Neriugi heligotwarigania asinkejega ya Richard Oyaro miyekenyorekega kyabubaracho kebubura iwadiga ya bukeri bunga ya North Mugirango. Richard Oyaro nigabwata abana kominomo abo agendete gukinia asobutako bunene inyorekane ng'abana abo bonsi kominomo gokomenta muna abachukuru banda bake nigo bamenyete enyombe yemo amuna abaibuli abiga Utakambwata. Ono kibwatu gulimo. Bwatu gulimo bakego. Ono ugo kogera kwa ya nyarikana no konyora kwane gokonga niginto korengana muno yaro areire nchira akobakineria obokongu ono uti wiga na bingo bete yo mondo soko ogena wane kibogo kia miambi bende barage tachi kuiba korengana muno nabamate baye nigo bagendere ko bakwerera buna na maeneo mugakoyiga nigagwetera emechande menene y'ubutaka igento batugiriye umujumbe bworongora igarwa North Mugirango muskejo ashinyamoko uyo ubwatukira obokonyi bwa mabati gweke 30 elio ajikubundirwa enyumba igento boigo bagendere ko bagosegeta abanyakenyero kubwatisha mugakoyiga koroisi enyumba yiga asibego babulira baraibande kwene kibunango esona ni bali na kurambura okuboko kwabo elio okonya ya mateyiga Ako emyaka emingi omanyereire obokongu abana bwata abana gagira tiyo nora abana munabali noni kenye ndingwenyara kangana nya bonkonyo bokonyi boke kwendekere twarora abantu mwakire abwenta siyirwe entu akirinya sambia mona sebali bara musire kubwa mono mno mwempia moira mwatsara sin Mokonya na ndaga entu abekenyuro tumusindise soko asitokonyara tumwagachere era amenye muna abantu bana na kangombe na nyora anya guchunya sabachi kura babwate nyamwa bara bandi bali nsali mande jene community health promoter yo mwaka inchi nje moteneta se moyo boten ngwakira mweshimiwa Josh Nyamuko mwempi itongambi yamano asenge ncha mokonyira mabati aga linda abana bayamete n'abana bonsi b'enyomba eyemo egararusi abana nyomba nyara abana se bakobera mbiyamono naende tokotebonde bwensi abarayi baito gwanzira omugafana omugwimenere po omoseneta akinkeye bwate emechando none ndagera abakonyora sobokongu ondora abakonya anyare kubakonya none ndagera n'abana banyore tianga bakobeka korengana muna Nixon Orwaru oyu chana antrenera yilibagali omujumbe nigo akirengambia muno guchasa omujumbe kuwatakana mona kili agendete gukora gucyase binyurime asinonye nabama bodri mujumbe gotambe yokoboko eli gokonya eyamate yiga asekelinge yamate ni gegendete ko bagegwetera makongu amanene anyoreta mangana kuri ekenyorogia kebobora arenge no mochano sana otabana tigacha sire family na mabati sarasi kimawata and na ko request because kuna kuligire condition erega enyombe ye ere na ndaba konya mangane empowerment
na bana onye ng'ombe yemo lindo mugako ibuna mumuroche gaki eranyora amabere abana abanyakonyora omweri oyo niyo yamateiga muno abanyakenyero bamwakira omujumbe ng'ambuya muno asa amabe babwate gochase ebinyoro au ono goti anda abake nempiya muno naindi onsia semogonyara omuchumbe nyamuko nabwate omukisa nabocha sitore kubwa mono muna mbali twarorera akonyire ende nago tukwigung'ana intwe tokonye akonye kubwa mono mwako oyo sitore egere tunye kumwiraneri mbia mono ande ntogende kumusira chinga kyonse iginko reporter getasene kya wanchite kya Getembe kuriga eme county ya Nyamira inche gonkuru kwa Polycarp okara Bimano Polycarp kurasa nsemeyo na twaboriria baraibande kubwate siegera kwene kyabna abantu bali bakora mbiye bare siasa nigo chenegetiwe ase birero byokomwenya mugaka Barnabas umwocha ase Chinsa mochiamarani asomo jumbe okitutu cha North mochetigwe nabego nigo moske Dr. Fred Okengomatiangi akeretwe kukogoche kubori kero kyobora ibwense ya Kenya ageochwe ko mwaka bw'ikiri bubere na 25 siasa nigo yabwate tense ensemo ya marani kitutu cha North igoro yubora ibora senseme yunaboigo eserikali NNM kulingana na bakwani au nigo baragete oborai bumujumbe borogongoro nabande bakamwakira ekuko umoske Dr. Fred Okengomatiangi asekero kyuborai bwense mwaka o 2027 Aigabo getutu chache North nimanyete ng'abantu baroromba bwata maiso no bongo borobo ikiranu na igura abantu bakona gwake gekuba iyonta etegotebanga kieye taringa kitoko korero obugambie cheche abantu boka baqualified bararaye bo getutu chache North asobo jumbe bwarore ikiando cha mbotutu kaine igakoro kwa mweshimiwa Mengo no mweshimiwa ndokoro kuchamsi omwocha asinge encho ya mang'ana ayo rituko liare ntete goteba ng'aikara tukona korwana butambe etogochitwasaria ebinto biasareka esenge encho mugaka bana basiaraire omosike James omwocha igona ateba ng'ae ngotige ambition yane mobwatesie abo mochumbo bogetutu chache North arete direction tonyore stoko genda gochia ebiasara ebyo kona kobekugo monta atange na chietari senkoragera naore ebiasara ebigo ikabisire ntunto ire timonta chikoragera egera abantu bande bakumia tigatomanye ng'onye ore kegancha nero urase president yere agenda akanie president ng'abantu mbobe baigwete ense babekorete gentoki ere abande nigo bayemonchetie serikali enene ase ogotaigwa amagani y'Abakenya anene buna bono amasomo y'abana b'Abakenya omogera okorokwa mbadi agachorubuna expert akabekwa finance atolendere chibese tokaite ngachibese ngotolendera abana baito bayegwe ntoko nga capitation from 22,000 ochiredi amarieta na abuga Vincent onko represent abantu ba bugusero korukitutu chaje South antagete ko irali bageriga mbaganiria maya abantu baito bonsi ba marani osaba kitutu chaje North ekirina akorego ntebe nga setwe ikere waja tuombeane mema ne ekere tuasaberanira maya tosabera abana baito the Genesis nande to inyorenge direction toroche unense ito ya Kenya teri direction yerengia aya niga kwanetwe ase ebirero byokomwenia omogaka Barnabas omwocha oyore ise Geoffrey omwocha oyore omogachu monene Ogusi mwalimu reporter Getembe kuriga marani kitutu cha North inche Mkate Enock Abroke wewe chuskuru ochigoro gose university ne college ni go bagwetera amakongu au
anene mono okubwatikana n'oburimiro korwa ase chiamate bakorwa nekemo kiabo kiirire gati yabarokiwa kuimukia egetambukiro buna kwenyorera ebesa iyo bagutumika asubuguma bwabo korwa litkuguchia elinde abarokiwa kurwa chisukuru chegorogo sechi university Kisii oyoki niwe n'umubure yomo na nigo imugeti getambukiro yo gutari gederi ase town ya Bosongo elio ugwo somia Musekito Gabriel Nyakundi nigo atwarete chinkwana na gutwariganiria roboti roiga na Phyllis Nyeboke abarokiwa kurwa chisukuru chegorogo sechi university ne chikoreje nigo bagwetera amakongu ao anene mono kubwatikana n'oburemerwa kurwa sechiamate chiria bakurwa neke mukiabo keria kerere igati yabarokiwa kwimukia egetambukiro ao iriyo konyora chibesa iriyo kwikinia amagimabo nabo igo kuyakanira ase amasomo abo Phyllis Nyaboke nigati yabarokiwa kurwa university ya Kisii nigo aimugeti egetambukiro yokonia egederi ase town ya Bosongo iriyo kuyakanira ase amasomo ae tango Phyllis Nyaboke kurwe kanyoro Kiasironga Chino morokiwa Kisii University omwaka wa gatatu inashahite byasare byo gochoreria byo kone giteri kerona choine Kisii University omwaka mutangana ekikiagere ngachaki byasare inarigiti kurwari ngasengorwa nganyora moibori mbata no yomo oyo kumama takunyarera ko kerona 2022 kerona ringe form 4 nari takuntasirete kanyora kera bayibori bare se family bosi konyara bare go support at least mwaska ase kiwango kindi kasangi bono sometimes challenges chinyinge kera turabana ngai turabana batana babere abaski batano na bamura babere challenges yere nyinge to konyora ngeni none ndaire kuborokuri nganyora na amatukaya konyora nde free baratiganye tumu karorege ntukiranye besa no mono no bonchero gwegideri kengoni ase nyinita unya Bosongo nigo arure obusemia guchia sabasae anene mono bali abare asiji university ukora umukia asichigase ao ekero chingaki bale asimitimoko mchengo badena etume asigasi dichinde cyose moko nyononye muchengo etume ebese ine ya maana sore kubwa kuiro koboko gutambe uchikoibege ntokyumuntu keroro musae tumiko busae bwa buya mostri abana tore cameras usanga turi sometimes tubatero ng'isi yabona kwenda inga kunya gusura town kunya gusaberera yaye nubwata amaboko abere nabo kuriga sende yose indoro itume wese gokonya guchikutu nigo arure okubulia guchiasi abarai bali bare obisi kwene kiango konya bale chiamate chiri chirense yabai karaste sebiro ngo bateinga mwarigere family nchiro kitari kwenyara mwa family nchire chire pimono usangi sometimes mbabwati kenda abana bare school bari gosoma bari kwenda school akingo basaba baraya baito akitokonye torusigo isiko motoire school kingo reporteria igateseni bwanchite kende gikomike Getembe kurwasi ubugatagati we town ya Bosongo nchenguruko Nyakundi Gabriel Biamano Gabriel Nyakundi korwa bwasomo Bosongo ne inyarukamne yina ototakabana baita batema kwerigeria chinchera bunicho ekoyarana n'ibisiyo nabigocha Kake serikali ya kaunti ya Nyamira agenda no murubelio boko Rosia chipara abo asemono chimashin chire ase chiwode aw abna bono egere bokire ni wadi ya mekanene niga serikali ya kaunti yo bacha kire korotota boigo na gotarira chipara chiria chisarigete mono ili chiro esigwe ase chiwode aw nganonya chimashine chion chirai karro Kurase ward ya township imeye bunge ya West Mugirango negatiye chiward chiria chigenda takorosigwa na bono buna epara ekuruskuru yuborose Nyamira ekugenda gwikase parish Nyamira nigo egenda te korosigwa ukwana nabara ikurwa asugotarira epara iyo nigo mwaziri bw'ekipara Dr. Grace Nyamungo amo asabire abantu bokurinda epara ko yarosigwe na beyatanane osibetnange korwa okobeka amaga para nabo igo tibako babango asoko gita epara buna
bakonyora egasi enkung chinga kipara ekorosibwa Fadgad Gesemba nigagotumanya. Ekero serikali ye kaunti ya Nyamira egendrete no muruberio gukoroisia chipara nigo muwaziri w'echipara imeye kaunti eyo Dr. Grace Nyamongo asabire abantu korenda epara na gutaba abanko asokogita goikapara onanigo bakonyora chinga kichinkongu ekero bakorema epara para ikintu kire kinyerere mono ekiagera abaninto bunenyarekane twanchira amarimo mono tugitete paka para gati igo kamuranche monyarego kobago moto aribaga egere tunyare konyara ribaga rikieto riseine none kera gitekerwe korenta omoro yosekero bakolima banyare ko bakonyara banyara ribaga ryogonchoka usepara egwendere ebirengo by'echipara ichiga chikoroisiwa nabyo ebiga. Barabara zetu tunaweka malam ya 6 inches, tunafungua kama ni barabara mpya 9 meters. Kama ni barabara ambayo ilikuwa iko tunahakikisha iko 5.7 meters. Na hiyo ndio tunafanya na tutaweka culverts katika hizo barabara, lakini tukifika kama sasa town ama mahali ambapo barabara ni ya Kena ama ya Kera hapo hatuweki culvert. Igati yechipara echiga chigendrete koroisiwa nepara eria ekurwa aseskuru yoboroso ya Nyamira kuchia gosoka separishi ya Nyamira puna akwerera father Apolinaris Masese oyore omusasirotio manene wiparishi ya Nyamira oyo ukwanire enkwana eyiga igoro yepara eyiga angena abagotu bali bakwimo kuguna echipigipigi mbare konyara kobogoreka nakigima bande konya bairire ngoraso gochese kanisa senganjo yepara abana beskuru cherolie gokwama etari konyara gokobaike na kobairani kero kende naende bagenda namagoro nonye nabageni ababaire bagocha banyoriro bokongo bonene kogwaka buyanga bairire getambokero yotorigereri chipara naende twegende tenga mbaliereri nebinto binde gare county yarorekane esekerengo ya county yote ujumbe kwa gavana ni kumpa shukrani kwa sababu yeye ni mzee. Tunashukuru kwamba amewahi kuwaunganisha na MC ambao wengi ni vijana, na tena tunaomba aendelee kuwaunganisha na kuwafundisha kazi. Umu MCA o township Duke Masira nigo atebire para eyo ekorwa Nyamira primary kocha eparisha Nyamira nigere ase omuruberio gukobekwa erami aboniga ekenyero gya geseneno ekeligo iteka skuru ya nami wanafunzi kwa hiyo konyora access nami tente kenyero gya tente gionsi it was like a land place gionsi naro tuwatumire machine ne karoro kobeka tele mara mulero muna chimara muchimukiro chimara ngo onsi pinko gendi tora asali onsi tokore so fa bare ye goto koje chakara Nyamira primary ye sera mbiri onjo goto Nyamira boys toje ki aiga bochichi na ande kune rami ya mata so you gonna be around 700 to 900 liters bare ye onsi koera esabu to begete for the tarmac chingaki echecho nigo omuwaziri oyoiga asoroire omunyamira tabaisa kungainwa puna naoneriwe amakarabati naenda abaminto asipara twakorire usechi toko chigokora tutebega township ndika base gusioka tebengere ne engineer ya public works nko baoneria amakarabati ono omugabo nataka gocha baroserie para bagwatire no mweshimiwo biyega baroserie para ninde bamegwansa gukoneria makarabati oyura roseribu ora oneribu ikarabati makarabati itago ikara kinjibasira chikora kinchigende Kingo reporter Getembe kurase wodi eyiga ya township eyegotoka ime ye bunge ya West Mugirange county ya Nyamira Fadgad Gesemba. Ekero tukurwa sensemea North Mugirango tiga tokoe orobotironde nigo tukumanya buna oborendi kubika kegaside kemo tukulia rero niga batenni be sector y'oborendi kurwa ase serikali nene serikali ya county nigo bomerana na kwa abana bodaboda gosebanundi bechipigipigi obosemia abo ase county Kisii igoro yogotinya oborendi
ukwana ega nigo baboririe abarundia gotiga gutumika ebinyugo by'ugutindya chingaki barasemeremo na komenta nayo nigo bateba buna gusiria ebikorwa by'ubuyi by'ubugenda tukana kigwa egatigati y'umuci obusongo na kuboria abayiboli boigo n'abana mbaegwa chipigipigi chingaki chiga cy'umutimoko batebanga abana be skuru nigo bakweguri bagali gosoma una dipon asanya agotamanya ukienda kazi unataka ulete mkate. He sekta ya bodaboda nigo bagenderete gutuguterare chinkuma cyo gotebekana ngambaro bagenderete gusegete bikora by'ubusalya. Ituko lya rero imeye county ya Kisii nigo bakora okomerana n'ababwatani kurwase sekta chonsi cy'uburendi. Elio gogayana na gukwanira amangana yo gutinya uburendi anene imeye county ya Kisii. Asamalita ngoro ku Boniface Ontita stage ya como chairman whereby lero twabwate security agents ya governor ya national government na county government buna chairman ne municipality leaders bonspi lero twakwanira mangana maya akogera noene municipality yaito echikoba in order buna awana boda gukonekerekyo ningo batebanga elio gusiria obusalia goika abantu bonsi babwaterane kurwase common mwananchi nabo igo goika sebirengo byonsi by'oburendi. It was a multi-agency sensitization exercise involving the police and in particular Kenya Police Service, in the Kenya Police Service, the traffic, the officers from the traffic department, NTSA, and even the DCI officers, because it was something that was revolving around the security and safety. Ige kurire tindi ngochi asabarundi abali bagendete gutumika ebinyugwa byo gutindia. Ntwarigere ringa abarundi baita bange ebakunywa maru bakogenda chipigipigi. Twaigwana nanga ntuna national government ntubwaterane elinde torenga abantu baito batigire kunywa maru ekere bakogenda chipigipigi bagendie pigipigi ekere bagenda nka banywa maru ekere bakorere kwendie pigipigi. Onye yarenge ngonyubare. Chinga kibono kero murundia aboliwe koba asege kundi kelikegwenerete eli we atanana nabasalia. Abantu bali bametenga barase stage jitamanyiri ase county banyare gochaka gutika baenda stage chimanyire nari baranyore ngambali kubwatugu abarundi baite bakogendie pigipigi nende baibera chi customer, so mbali konyara kwa bakomanywa ngango ibere customer, so we have introduced coding system eitoko ekobekwa ase reflector omuntu akomanyekana stage kiarwa na ende ngo moimokia. Komentana jo nigo bakora okuigwana wokwenekyanga kero monto na bwate bintu biribira mwanjere erekoba ase para no morundia amangana ye license ntwaigwana na national government batwe omudo isaine elinde twaigwana na barobo abantu baito batware chi license bakogenderia pigipigi, lakini asa amangana ye chi insurance it's a mandatory to have insurance ekogere gokonyera idori mogetie nende yakonya nori gwatumire egari yaye ne togotama ekero bwate driving ekwende insurance. Ulipoteleketa senikia ukia Getembe kurega ase county ya Kisii letera nigonkoro kwa Dipon Asanya. Abarundi achipigipi kurwa asense media ya Moticho South Mugirango nigo bago keire kewa baegwa kyuko bagachira ekebanda ekyo bago tangero mugasungu tindi nabigo nembura egwaka asichinse michini batebrenga barayibande bege omubwekano yo egera banyare kubaroseria ibanda na gukonya abakenya anena kurwa asense media South Mugirango. Asa malieta nejengoro kuchochi mayunga igonde mo engineer Kisii county leadership ne top leadership na ondweta stage ya Bugetenga na botukure neryo mweshimiwa itombu yamona asengenjo agende tekonya gotwagachira chi stage cheito asengenjo tokoigama omugaso amonembura aso mo South Mugirango na ndutwa kirengambu yamono South Mugirango twiranire mega twakire ngambu yamono esengenjo yabakonyo bagenda kotokonya kwa ntwatwere rumono igaba na pota ba minto
kumuranje 2027 twinyoro yo minto Robert Mairura etinda tokonya togandira muna sector ya pota gwakorera yararama yakorengana muna kwaruite ira twabeire ga engaki entambe goti chakie sheti etora asomugaso igoro tuchandeka igoro gachinga kichiembura tuguchandeka sana lakini asengencho twairiro koremereria kororo konene na ikonye turu mugaso igora twabeira miaka era bange 15 kiare sako yero yakorire miaka 15 kuri giseti chinyinge chichandegete igendera go promote asengencho Kenya boni igere nkongu kugura none ribatiri erimo ere gasia nkongu tabiro muraimbi ya mono se promise gwatebete kigutundo je kiabeire sheti yete yabeire naende sama tukamange ntwanya konya muntu tubekeire sheti eno isa kuligereri none jere tubegete tuebekerete ntu abanyene lakini yaikire bone se gwa twakire cheki Abakoreri b'eki county nigo bwagenderere komochigwa ase gutekerania maganio ya bananchi baria bakirete chikura chekibanko buri chikura omo na siasa omangwiga komochia oborai bw'eki county ao Edward Keoro kurwase wodi yabokera oyotebire muna abananchi bawente kwegwa obokoreri obuya kurwa ase eki county echo koru devolution ya jagete goikabona iga eitwa etwe ase katiba yaito ya 2010 egento ndatebe ngeringa muna abakeira ntoranyora oboronge bori bwa devolution eritoratebe ng'a naintwe nkonyara tore tokogokera ng'a devolution injagete ase tore gende getang'ani kabisa oise korigeri ko devolution yajete chibara chikairani guchi county nonya mbono iga ntobwate chibara chaitechire chimbe omonto ogagosira abanto baimuki korunka baleta mpaka ase bare kwamba koika afatari naende nonya neyo afatari neri embe mono ere embe naende mpaka nonya nintu toratebe ng'a nembe igo bono devolution okay ebinto nebinge devolve functions nechi nyinge chiacheta ase county amang'ana health igare county ECD education igere county amang'ana ya agriculture igare county agriculture eto chikorigereri twaroranga ebinto ebinge chibesango bekuchire lakini noena chigo ikasa abana inchi chingoko jabe kungo goruchire njiyo chikororeka chia avocado ngo aguchira abaremi njiri kororeka na igo bone gende kemongeringa egonda atebe nga chibesiro chingororeka na chirase budget inchibekire lakini chibese chase chikogenda no tutamanyite county yaito ya Nyamira gwetera asobora iwo musike nyaribo mbato tebeti barugurire chitinga chiche gotoroseri chipara lakini akene kya mang'ana nonye chiaguretu kende ngeyo twarorire ntwe toroche ng'a ochinda keroke ng'a ne scam ekiagere chitinga chiro mbatebete bachigurire lakini gokorigere chipara jaito echigendete ko bachimbe mono na inje nabo narenge gwakire koko ng'abagusiti gatochi chamo egekogera ebagoteba ng'obomo na guchinguru nobomo na ubogo toira mutu toise gochi chamo neba toraba kase namba nabo tokonyora ng'a naintu twanyegeiri torangeri gwa semesa ase keki yaite kobagwa erinde eri naintu tonyora igo bomo obo nobuya noya naba baminto bagorigie kerogo marago tebire ngorigiare matiangi ngorigiare tiga baraminyoka gego ikase tokorora ng'a ning'ori chikoengera nabo nera koirana atenene no yonde erinde eri togende mutu buno mogusi tobwate birengera ring'a nyasau wanja gakoira mbuya ataireti naintu nabo okonyora chinamba chiri twaorokia nabo tokorangeri bwa emesa ng'a ninchuo toikaranse tonyare kobagana ekeki ya national Norobotiro na ro tokorera Ekeonga Chinsa Inye karonko gotebi ng'a ankio nerituko sae oyo twanchete atoiki chinga kiechu igwa akarongo koranta to gotebiga tobwati mubisa noyo tobwati mubisa noyo ababisa obwate na ababisa babere recruited asumuno bwego song gose begerigwe koba ababisa bao tari asingenchi kwa bagoserete koda asingenchi kwango karamaya negekoera ababisabu bakwangete gose barenga ababisa basukure yao
ababisa babaibori bao ababisa be skuru ababisa be meremo n'ababisa eng'encho koriga ebinto biao igo nara gwetoma kera rituko nabiri biao ebiokonyora ababisa abana babucha bonspi nabokwemokia ebinto biao nabo basemia wa Getembe nabo bokobwati nchikuru kwa Mkate Enock Wilson Makori na Lawrence Meri Manyoro na Kevin Ongeri na kia buna nko rekana terbia we kachinga kiechenande ankyo kerora nyore asinchira yende engekerano Ekeonga kia Getembe nche Mkate Enock otkobye bye bye. Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo dorome, mangana mazi, bangina ninjo. Onchali omache ndi bachiboke ndu tatona nako nda bwiro bukitoba tikisiomba ene nkwanera gitaba nchali ba minto banchali mbali bagere abanchali nabwo abantu ba minte nyumba ya gatatu na na butu yatogereti nere monga yo mugusi kere nyumba yo mugusi no tuomerete bonchali wono tatonda no manyaye igo ki monchali yo jabata masikani yale onchali omache inde bachiboke ndu akanda bwiro bukitoba toba tikisiomba uitete nkubata acha minto anyuma acha kuna kumegeza kukinegeza kwauzili na umonchali yagwe togigo oinero monchali oitobori bainto bo macho muroni muguzi onchali omache ndi bachiboke ndo akanda bwira bokia toba etigesiomba uitete nkubata acha minto anyuma acha kuna kumegeza kukinegeza kwauzili na umuguzi atebete igenje kabira Baraka ninjo, ninjo Getembe, ninjo dorome, mangana mazi, bangina ninjo. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati andonsialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe gwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Ouru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchane warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asobwango edukenyiga ya Ouru Superstores yego toka se enyumba ya Ouru Complex imeyumucho yigo busongo eyuerangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Ouru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Amone kisimiti,